Şêrkerdoxê ma delal, ma sima ra vake ke mala Alî Babayî derîme. Tika onca lê ma de jû moa ma esta. Ci ra name pers kerîme avê. Namê to çik o? Ordega. Wes a, se kena? Sağ olasın, tu wes. Hal, durum? Teşekkür ederim, tu wes a, tu abi, tu wes a, rind a. Hal, dem, durum. Arkadaşı da iyidir inşallah. Ya, pêro rind. Pêro rind inşallah. Ya, raw ra yîme. Allah yardımcı olsun. Tabii, tabii. Lewê min û tu dest. Allah yardımcı olsun. Ya. Zonê ma qesey keme, her çî zonê ma qesey keme. Tamam. Tika sima se kenê, çi esto, çi çin o mala de? Mala, çi derdê sima esto? Mala de toa çin o. Ma honde ho çekmiş kerdo, honde, honde. Nika ki eyle xo, herkes binê qulkê de, herkes binê bona xo de. Heq nêkero. Eyle dövüş, moş, eyle bir şey, zerarlı bir şey yoktur. Mala de wertê her kes rind o? Rind o, çok şükür. Cîranî dest weş ê? Heya, weş mi? Allah razı olsun. Çond serrî sima na mala de? Ma 30 herhal var. Yani 30 serre. He. 30 serre ke sima tika nîşenê. He, 30 serre yok ve aklımda kalmadı. Yani 30 tam olmuyor. Yani 30 ki tam yok, sıra şey senik o. Aklımda kalmadı. Çenem sonra. Xunde, xunde aqlê to de mendo. 30 serre ke sima na mala de nîşenê ro. Cayê sima rind o? Eydir. Sağ ol. Hewadar o, rind o. Tika ra qayît bî suke, binê lingûnê sima der a. Hewa, hewaya xo rindek o, rind o, her taraf şêrang o. Çok güzeldir. He. Komşuyê ma kî rind ê, rajî me, çok güzeldir. Dewa sima koy de? Dewa esta? Dewa ma heta nazma Kirig vanê. Kirig? He. Kirig a sima. Ya. He. Hı hı. Dewa sonê dewe yenê? Vallahi ara sıra some ama bonê ma rijî. Bon rijî? Ya, bon rijî. Ma ke şî uza koyt manenê? Uza some mezelo. Some jaron, o kadar. Aynı roz cêrne ra yenê? Ya, onca cêrne ra yen. Yani sonê mezelunê xo vênenê. Ha, some jarunê xo. Sonê jaru, dua kenê, qurbanê xo kenê, niyazê xo kenê vila. Ya, tamam. Uza ra cêrne ra yenê. Cêrne ra yen, ya. Dewe de xeylê milet esto, xeylê xanê esto? Dewe de eskî de 150, so 150 xane bîyo. 150. Ya. A nika çin ê, nika xo ra tek di çê tede. Tek di çê? Ya, di çê. Kata şina milet? Her kes xo ra şî İstanbul, ta şî Almanya, ta amê Tunceli, ta şî, her kes şî. Tek di çê tede mend. Bonê dîne kî rijay? Bonê dîne, aya ke ser çatî yo, vine ta ke ser çatî nîyo, taybî ke xêr tede nêmenda. Uza çond bon serê xo çatî yo? Mesela, çatî di tenê herhal. Di tenê herhal. Tek di tenê mi? Ya, ya. Tarafa pêra mi, butu di qatî pêro gos mi de rijî, çê bira emnî. Pêra to kamca? Pêra mi. Vanê çê kam? Çê Xidir Alî Yesin. Çê Xidir Alî Yesin. Ya, çê Xidir Alî Yesin, ya. Pêra to ya. Ya, bira mi kî Alî Toprak bî, bira mi bî Düzelî Toprak bî, bira mi jû ta merde, jû kî o pîlî kî İstanbul de merd. Rahmetî Haq şêro razî. Sağ olasın, o kî İstanbul de merd. O tika na mala de nîştîne ro? Kamij? Birayê to anî. İşte lazê birayê mi ta nîştîne ro, Uşê. Ya, ê ta nîştîne. Ya, o ta nîştîne ro, birayê mi, hurdena kî. Ap se keno? Kamij? Gureno, axayê to. Nîyê, na axa feqîr rahatsız o, hem tansiyonê xo esto, hem na boy de fitiq vejîyo. He. Ya, yanî tene hem baqalê dukan esto, dîrê vîdonê tedere, dîrê parça qehwe tede sono, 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 yeno yanî satış matış yok, yani söylemek ayıptır. He. Vallahi öyledir. He, xevetîno. He, ya, öyledir. Rahatsız o, çok rahatsızdır. Tika rê kamî selam vana? He. Van tika rê kamî selam vana? Hepsine selam. Kamê ke wazena. Naskordoxê sima kotî? Qomê sima kamij, ya, kamij welat der o, kotî? Tika ra tek tek. Wa mi Almanya ra selamê mi daye esto, Sabiha Toprak. Qaytê tikayî ve, ci rê selam esto. Vazê wa selamê mi to rê esto Almanya ra. Wa mi Almanya ra selamê mi daye esto. Domonê Îbrahîm ra rahmetî Ankara der, dîn de selamê mi esto, ya lajê selamê mi esto. A, veyva mi Lewnan dest a, yîna Îbrahîm ra rahmetî. A kotî? A İstanbul der a. A İstanbul der a. Domonê şapê mi İstanbul der, Topraxo vanê. Ya. A, selamê mi dîne esto. Pîlê lew nan pira, qizû selamê mi zî rê esto. Eyle. Tika ra zof zof selam rusneme pêrune rê. Rind qaytê xo vê. Hesen Toprağı, Xezal Toprağı, Sabra Toprağı, Bekir Toprağı. Laz apê mi. Pêrune rê, pêrune rê selamê ma esto. Destê xo ra senîme. Bütün selamê mi esto. Allah yardımcı olsun. De xatir ve to. Xêr ama. Xatir ve to. Haydi xêr ama.